Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи шәышықәса ахыҵит. Ари арыцхә инарҭбаан иазгәаҭан иахьа Аҟәа. Тҟәарчал араион аҿы аргыларатәи аиҭашьақәыргыларатәи усурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭон иахьа аԥыза-министр. Ахшара рацәа змоу аҭаацәа ацхыраара рыҭоуп. Еиқәыршәуп зыда ԥсыхәа ыҟам бзазаратә маҭәахәыла. Ахашәа, ԥхынҷкәын 20, асааҭ 11 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дықәгылоит Аԥсны Жәлар Реизарахь есышықәсатәи анашьҭымҭала. Ԥхынҷкәын 21 рзы имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ипресс-конференциа. Атәыла ахада аҭак ҟаиҵоит ареспублика аԥсҭазаара иадҳәалоу хыԥхьаӡара рацәала азҵаарақәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи шәышықәса ахыҵит. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ацхыраарала иахьа Аҟәа еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аиубилеи иазкыз аконференциеи Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи альбом аӡыргареи. Аконференциа аусура ихы аалаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы ҳтәыла аҭоурыхи аԥсабареи иазҿлымҳаз ауаа Аҟәа амузеи аиҿкаара хықәкыс ишьҭыхны, аҭоурыхтә культура иадҳәалоу аԥшаарақәа рымҩаԥгара хацдыркуеит. Уи иагьрылдыршоит. Аха 1877–78 шықәсқәа рзы аурыс-аҭырқәа еибашьраан аҭоурых археологиа, аетнографиа иазкыз хәы змаӡамыз аԥшаарақәа ыӡуеит. Анаҩс 1915 шықәсазы агрономцәа, арҵаҩцәа уҳәа рыла еиҿкааз агәыԥ иабзоураны иалыршахеит еиуеиԥшым аматериалқәа ԥшааны аҳәынҭқарратә музеи аиҿкаара. Убасҟан амузеи еиҿкаан уада хәыҷык аҟны, уажәы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ахьыҟоу ахыбраҿы. Анаҩс Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа иҟанаҵаз ацхыраарала иалыршахеит амузеи аҭыԥ ҿыц ахь аиагара. Абас ала, иахьатәи аҳәынҭқарратә музеи аартын шәышықәса раԥхьа 1917 шықәсазы. Иахьа аҳәынҭқарратә музеи шәышықәса ахыҵра иазку аконференциаҿы ҳтәыла аҭоурых иҵауланы адырра зцәырырго аекспонатқәа, хәы змаӡам ԥшаарақәаны амузеи ишамоу дазааҭгылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада иҳәеит, еиуеиԥшым иҭынчмыз аҭоурыхтә шықәсқәа амузеи анырра шарҭоз, аменшевиктә Қырҭтәыла имҩаԥнагоз аполитика ҳтәыла аҭоурых ишаҿагылоз. Шәышықәса рыҩныҵҟа ҳмузеи иалшаз рацәоуп, ҳҭоурыхи ҳетнографиеи рзы ихадараз азҵаарақәа инарҵауланы рыҭҵаараҿы. Труды ҳәа амузеи иҭнажьуаз аизгақәа аашьҭыхны ҳнарыхәаԥшыргьы, еилыхха иаабоит, шаҟа имариамыз ҳҵарауаа рнапы злакыз хкы рацәала еилаз анаукатә проблемақәа. Амузеиқәа рҿы иҵәахуп, насгьы лабҿаба иубоит шәышықәсала еиқәырханы иааргаз аекспонатқәа. Амузеитә маҭәар лыԥшаахқәа еидырҳәалоит еиуеиԥшым аамҭақәа, ахҭысқәа, алшара ҳарҭоит урҭ реиҿырԥшрала ииашоу алкаақәа рыҟаҵарагьы. Ҳара ҳмилаҭтә ҳәынҭқарратә музеигьы иалшахьоу даараӡа ирацәоуп. Аԥсны Ахада адыга жәлар ҳамҭас ианаршьахьаз 15-тәи ашәышықәса иаҵанакуа аҟама аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаиҭеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Леонид Чамагәа иҳәеит, 100 000 инареиҳаны ҳҭоурых аазырԥшуа аусумҭақәа шцәырго амузеи аҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Сириатәи аделегациа ҳамҭас ирҭахьаз аҟама адепутат аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы инапы иаиркит. Амузеи акыр шықәсала ааԥсарада амаҵ азызуа аусзуҩцәа ирыбзоураны ҿыц игылоу абиԥарақәа ироуеит аҭагылазаашьа ҳажәлар знысыз аҭоурых хашҭра ақәымкәа аиқәырхаразы. Амузеи аусзуҩцәа зус иазҟазоу, зыжәлар, зыԥсадгьыл ржәытә, рҿатә еиқәырханы уаҵәтәи амш иахьызыгӡо, шәнапы злаку аус ахәашьара уадаҩуп. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аихьӡара дуқәа. Изнысыз амҩа шаҟа ихьанҭоу шәа шәаҟара издыруада? 77–78 шықәса рзыҳәан, 77-тәи ахҭысқәа рзыҳәан, уаанӡатәиқәа рзыҳәан ҳаԥсуа музеи аҵарауаа амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы иаанаркылаз ароль, изҭагылаз аамҭа ҳгәалаҳмыршәар ҳиашахом. Ҳаԥсуа институти ҳаԥсуа музеи амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы иаанаркылаз ароль ҷыдала иалкааны аӡбахә ҳәалатәуп еснагь. Амузеи 100 шықәса ахыҵра инақәыршәаны иҭыҵит афотосахьақәеи аҭоурыхтә ԥшаарақәеи рыла еиқәыршәоу ашәҟәы. Иара ҭыжьын Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи аминистрреи амузеи аусзуҩцәеи иҟарҵаз ацхыраарала. Убысҟак аџьабаа дуӡӡа адбалан иҟаҵоуп альбом шықәсык ала ашықәс инахыҳәҳәауа аколлектив, ҳмузеи аколлектив аус адызулаз, аџьабаа адызбалаз, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәауеит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәоит Ельвира Анатоли-иԥҳа аԥхьа аидеиа альбом ҟаҳҵап ҳәа аидеиа ҳанеицәажәоз изҳәаз лалоуп. Инагоу альбом ҭыҵит ҳәа сгәы иаанагауеит, аԥхьаҩцәагьы, ахәаԥшцәагьы, ҳколлективгьы, ҳаиҳабацәагьы зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит амузеи аҿиареи аизҳареи рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз. Аԥсни Урыстәылеи ркультура министррақәа русеицура иалҵшәаны, 2017 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аҳәынҭқарратә музеи алахәын Москва еиҿкааз «Интермузей» ҳәа хьӡыс измаз адунеизегьтәи афестиваль. Аринахысгьы ҳусеицура иацҵахоит, лҳәеит аминистр. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иахьа Тҟәарчал араион даҭааит. Иара дыҟан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иахьырҿу Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿ, Тҟәарчалтәи аӡеизакырҭа аҟны, аџьармыкьаҿы, иаарласны ахархәарахь ирырҭо ахәыҷбаҳчаҟны. Иара убасгьы Тҟәарчали Бедеи Маздоу амҩадуаҿы аусқәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит. Иахьа Тҟәарчал убасгьы ирыҭан агәамы ықәызго автомашьына ҿыцқәа хԥа. Аԥыза-министр ицын аргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи Тҟәарчал араион ахадеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа ахыбраҿы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аусурақәа реиҿкаашьеи рынагӡашьеи гәеиҭон. Сынтәа ахархәара азыруеит 50 миллион мааҭ. Иааидкылан, 2019 шықәса актәи азбжазы ахархәарахь ирыҭаху ахәышәтәырҭа иақәхарџьхоит 258 миллион мааҭ. Аԥыза-министр аусурақәа рцашьа ахә бзиан ишьеит. Аҭагылазаашьа абра ижәбоит шәхала, ауаа рацәа адгыланы аус бзианы имҩаԥысуеит. Ашықәс иарбоу алимит аԥарақәа зегьы азоужьуп ҳганахьала. Дара русгьы ишыжәбо ала ибзианы имҩасуеит, ицқьоуп. 50-ҩык инарзынаԥшуа, иазгәасҭар сҭахуп, зегьы Тҟәарчалаа роуп, абра аҭыԥантә инхо ауааԥсыра. Убыс дҵаны ираҳҭеит, излауала уи специалистцәақәак џьарантә иааигозар акәымзар, агьыс аус зуа зегьы аҭыԥантә инхо ажәлар адкыланы, абас 60-ҩык рҟынӡа иахьа аус азыруеит, русушьа бзиоуп. Сгәы иаанагоит, абри иарбоу ашықәсқәа ирылагӡаны ари ахәышәтәырҭа ҭагылазаашьа бзианы ишахәҭоу иҟалоит ҳәа. Еиуеиԥшым ацәажәарақәагьы ыҟан, иаҭаху, иаҭахыму Тҟәарчал ари аҩыза ахәышәтәырҭа ҳәа, ихымԥаданы иаҭахуп, абри аҭагылазаашьа еиҿкаатәуп, ари араион дуӡӡа иқәынхо ауаажәлар зегьы ара иадҵаалоит. Уи чымазара иаҳа имаҷхазароуп, ҳәарада, уи адагьы ԥсыхәа амаӡам, ари аҩыза ахәышәтәырҭа ҳамазароуп араион аҩныҵҟа. Беслан Барцыц убасгьы дхалан ибеит Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭа. Араҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхәҭак хыркәшоуп, аха аӡеизгарҭақәа руак аҟны инагӡатәу аусқәа аҭахуп, уажәы уи злаҟарҵаша аԥара аужьтәуп ҿыцны. Иаарласны ахархәарахь ирыҭахоит Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча ҿыц, уажәы аҵыхәтәантәи аусурақәа хдыркәшоит. Дара ирыцу ахарџьи ахәыҷбаҳча иҩнадыргыло аҩнымаҭәа аахәареи рзы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иоужьын 10 миллион мааҭ. К концу этого года, Аида Сергеевна, объект должен быть введён в эксплуатацию. Я не знаю, постарайтесь, чтобы первые утренники прошли в этом году. Что касается мебели, мы уже всё оплатили, мебель вся готова. По общестроительным делам и по отоплению все лимиты спущены. С нашей стороны все обещания, которые мы в предыдущее посещение садика, которые на себя брали, правительство выполнило. Мы все деньги отпустили. Тҟәарчалтәи аџьармыкьа хада ажәижьҭеи акыр ҵуеит. Араион анапхгара аиҳабыра ирыҳәеит ари аус аҟны ацхыраара рырҭарц. Абри ижәбо аџьармыкьа 1953 шықәса рзыҳәан иҟаҵан аҵыхәтәантәи акапиталтә ремонт. Даараӡа еилаҳан иҟан. Сынтәа аҳәынҭқарра аиҳабыра рыбзоурала нап аркхеит абри аџьармыкьа аргылара. Аргылара сҳәоит, избанзар, ишыжәбо еиԥш, ари наҟ шьаҭанкыла иқәгатәуп игылаз аргыларақәа рызегьы. Аргылара мҩаԥысуеит ареспубликатә биуџьет ахарџь ала. Ситуация с Ткварчальским рынком, можно сказать, что была критической, поскольку даже вопросы безопасности были актуальны, конструкции были устаревшими, ветхими, однако торговля на территории рынка велась, люди вынуждены были идти на этот рынок. Аида Сергеевна неоднократно обращалась за помощью и поддержкой. Вот прошлый наш приезд, мы определили, что крайне необходимо приступить к демонтажу старого рынка и возведению нового. Проект был соответствующий подготовлен, все сметные расчёты были определены, и на данном этапе началось финансирование проекта по возведению новых торговых рядов. Более 1000 квадратных метров будет под кровлей, это сотни торговых точек. Это всё делается для удобства жителей близлежащих сёл, которые выносят свою сельхозпродукцию на Тҟәарчальский рынок. Работы проводятся силами госпредприятия «Тҟәарчалстрой». Существующие сроки — это конец первого квартала следующего года, но если позволят погодные условия, я думаю, что работы будут идти без остановок и промедления, поскольку Ткварчал очень нуждается в этом рынке. Вы видите, буквально с момента начала финансирования прошло не так много времени, но все демонтажные работы практически проведены. Сейчас будет вывоз мусора. Это будет первый этап. В дальнейшем мы предусматриваем ещё благоустройство этой территории. Это и покрытие, и многое другое, а также вот входные элементы. То есть очень много работ мы планируем провести здесь, потому что этот рынок в какой-то степени даже символичен. Когда город был в оккупации, вся жизнь Ткварчала была сосредоточена на этой точке. И возрождение этого рынка, просьба администрации Ткварчальского района была услышана, и мы обещали поддержать этот проект, и, как видите, сегодня его реализовываем. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны нап аркуп Тҟәарчали Бедиеи еимаздо амҩаду аиҭашьақәыргылара, иара убасгьы адгьыл ахьыҳәазо аҭыԥқәа рҿы аҭыӡқәа рыҟаҵара. Тҟәарчали Бедиеи еимаздо амҩаду аҟаҵараан аӡиас аӡыршьҭра рыԥсахыр акәхеит, амҩа ҵнамыӡәӡәаарц азы. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьхоит 60 миллион мааҭ инарыцны. Ари ашықәс иалагӡаноуп аусқәа рымҩаԥгара ҳаналага, ари амҩа хада, ихымԥадатәу иҟаҵатәу мҩан, избанзар араион, Тҟәарчал араион ақыҭақәеи Тҟәарчал ақалақьи реимадара азыҳәан аҭагылазаашьа цәгьан, амҩа аҭагылазаашьа жәбоит, ара адгьыл аҳәазарақәа рацәаны аҭыԥқәа аман, хәҭыԥк рҿы абри аҭыӡқәа рыҟаҵара абыс апроект иарбаны иҟаҳҵеит, избанзар, мамзар адгьыл аҳәазара иахҟьаны амҩа аҭагылазаашьа есышықәса ицәгьан, амҩасра азыҳәан аҭагылазаашьа цәгьан, ишыжәбо еиԥш, уажәы раԥхьатәи етапны абри арӷәӷәарақәа аҭыӡқәа рычаԥара ҳаҿуп, хәҭыԥк рҿы ҳалгахьеит, егьи аганахьала уажә ҳлеины иаҳбоит, уаантәи акаҭран ашьҭаҵара ҳалагахьеит, абри ашықәс иалагӡаны иарбоу аусқәа зегьы ҳахьӡоит. Иааиуа ашықәс азы амҩа ишеибаку ҳалгоит. Убри ҽазнык исҳәар сҭахуп инаҵшьны, еиуеиԥшым ацәажәарақәа ыҟан, абри амҩа хадоу, мамзар ареспубликатә амҩахь икылсуа амҩа хадоу ҳәа, убыс агәаанагара ҳамоуп зегьы, абри Тҟәарчал ақыҭақәеи Тҟәарчал ақалақьи реимадара азыҳәан ари ихымԥадатәу усуп. Егьи ишьҭырхуа зҵааракгьы, уигьы ҳәарас иаҭаху, иаҭахуп, аха иахьа ари амҩа ҳалгароуп, уаҵәтәи амш егьи зыӡбахә рҳәо амҩа уахьгьы аусура ҳалагоит. Аха ари ихадараны иаҳԥхьаӡоит, ҽазнык еиҭасҳәахьоит, абри Тҟәарчал ақалақь аҩныҵҟа иҟаҳҵо зегьы, ахәышәтәырҭоума, аџьармыкьоума, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьоума, абри зегьы ақыҭақәеи ақалақьи еимадазароуп, еидҳәалазароуп. Қыҭақәак ари араицентр иадҵны даҽа қалақьк ахь рҽанадырҳәала, уи араион ишеибарку аҭагылазаашьа азыҳәаны иҽеихаӡом. Убри азоуп Аида Сергеи-иԥҳагьы лгәаанагара шыҟоу, ҳарагьы ҳгәаанагара убас иҟоуп, иахьа ҳазҿу аус иашоуп ҳәа. Амҩаду еиманадоит Бедиа анаҩс, Агәы-Бедиеи, Чхәарҭали, Ҵарчеи, Оқәыми, Тҟәарчал ақалақьи. Ари амҩа ихаҳҳәауа ҿыц ауаҩы диизшәа, данилак ахшара димеигәырӷьо, абри ҳамҩа уажәы ажәлар аиҳабыра хазгыланы иаҳзыҟарҵаз, ари ныҳәа дуны иҳаԥхьаӡоит. Хәыҷгьы дугьы абри иалагеижьҭеи, абри иаҿуижьҭеи, зегьынтәарак аӡәы дмысӡакәа абри ҳбама ҳәа анцәа иҳәара иаҿуп. Убриаҟара еигәырӷьеит, убриаҟара аԥсҭазаара ҳазҿыцхеит ҳәа зырҳәаратәы убри аҩыза аманшәалара аҭаны абас ала иаҳзыҟалеит ҳәа ирыԥхьаӡоит хәыҷгьы дугьы ҳқыҭа иқәынхо ауаа. Уаанӡа амҩа аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Ааи, абааԥсы, исашәымҳәан. Ауаҩы даачмазаҩхар, абра 5 километрак ауп ирыбжьоу агород аҟынӡа. Дноугаанӡа амҩан дуцәыԥсуан. Убри аҩыза акаамеҭқәа шәызҭысыз, амҩақәа шәызлааз жәбазар акәхап. Уи иабаркуеи уажәы? Ԥыхьа иҟаз убар, уи ауаҩы даара иџьеишьаша усын. Абри аҩыза аҭагылазаашьа абас ахырҽҽахьа зырҽеиз, ҳаиҳабыра аԥхьа инаргылан, апрезидент иҩызцәа иларгылан, зегьынтәарак ҭабуп ҳәа иарҳәоит ҳқыҭа иқәынхо зегьынтәарак. Анцәа ҳазшаз иусқәа дызлаго, излаго, еивагыланы аус ируа, зегьынтәала маншәалахеит, ибзиахеит. Ҳусура шԥацо, ибзиан ҳәа зырҳәаратәы Анцәа ду ҳазшаз дақәныҳәа Анцәа иҟаиҵааит. Тҟәарчалаа иахьа убасгьы ирырҭеит агәамқәызго автомашьына ҿыцқәа хԥа. Шьҭа 10 шықәса инареиҳауп Тҟәарчал ақалақь аҿы абас еиԥш иҟоу атехника ҳамамижьҭеи. Иҳамаз иара акызаҵәык амашьына, абри агәамсам ықәызго акызаҵәык аанханы иҳаман, иара уигьы ирлас-ырласны иԥҽуеит. Азыҳәаны ари иҳауз атехника даараӡа акырӡа иахәоит ҳақалақь ацқьараҿы, ахаҿра арԥшӡараҿы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари иазааԥсаз атәыла аиҳабыра. Ҩба ҳаман, аха акы бжьысхьан, абри ауп игылоу, абри акоуп иаанханы иааз. Ади иажәхьан амашьына. Ақәра ду аман, аҽакын убри, абри акала акәын аус шаҳуаз. Сабшагьы, мҽышагьы аусура иаҳуан, ахәылбыҽхагьы аусура ашьҭахьгьы ҳаангыланы. Иааидкыланы иугозар, аргыларатәи аиҭашьақәыргыларатәи усурақәа рганахьала сынтәа Тҟәарчал иарбаз адҵақәа зегьы нагӡоуп уҳәар алшоит. Сынтәатәи ала Тҟәарчал араион аҿы, ақалақь аҿы иҟаҵоу аусқәа маҷӡам. Иазгәасҭар сҭахуп, аинвестпрограмма ҳәа ҳзышьҭоу аганахьала, ақалақь аҿы сынтәа ашықәс нҵәаанӡа, шьҭа усгьы егьнымхеит, ихыркәшахоит аӡеихшарҭатә ҭыԥ, иара убасгьы абри аӡы ахьынтә иҳауа, иара нахьхьи Ӷьаџьыр ахы, уаҟагьы аусқәа даараӡа ирацәаны имҩаԥгоуп, амҩа аҟаҵара убрахь иналаҵан, 10 километрак инарзынаԥшуа амҩа ҟаҵоуп. Иара убас, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа анапы аркын, макьана сызлацәажәо инвестпрограммоуп, аинвестпрограмма аганахьала Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара. Аусурақәа даараӡа ибзианы ицоит, еилашуеит, уахгьы-ҽынгьы уҳәар ауеит аус руеит ҳәа. Иара убас абыржәы ҳахьыҟоу, Тҟәарчали Агәыбедии еимаздо амҩаду, аригьы аинвестпрограммаҿы иарбоу усурақәоуп. Иазгәасҭар сҭахуп иара убасгьы иара ареспубликатә биуџьет ахарџьала иҟаҵоу аусқәа. Сынтәатәи ала иҟаҵан ацҳа, ақалақьи аҳаблеи еимаздо. Уажәы аиҭашьақәыргылара иалагеит акыр шықәса ҳаззыԥшыз аџьармыкьа. Иара убасгьы ахыркәшарахь инеиуеит ахәыҷтәы баҳча, аиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Иахьа уаҵәы рыла иааргараны иҟоуп ахәыҷқәа ахьышьҭало акаруаҭқәа, иара егьыс, нас, убри иацу амыругақәа рызегьы. Ақалақь аҩныҵҟа иара убас иҟаҵоуп амҩақәа, аӡымҩангагақәа. Абарҭ зегьы даараӡа ацхыраара ҳарҭеит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Тҟәарчал рыхьӡала ҳаиҳабыра, аҳәынҭқарра ахадара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иаҳзыҟарҵо ахылаԥшра азы. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Европа зегьы иреиҳау агро-ааглыхратә хәаахәҭратә комплекс Food City иаартуп Аԥсны ахәаахәҭратә ҩны. Ҳтәылаҟынтәи алыцқәа ахьцәыргахо афатә аарыхратә комплекс агәырӷьаратә ҭагылазаашьаҿы аартра мҩаԥысит. Аԥснынтәи аӡыргарахь инеит аекономика, ақыҭанхамҩа, адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа злахәыз аделегациа. Аус нагӡатә далахәын иара убас Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба. Иахьа Москва ақалақь аҿы имҩаԥысуа ахҭыс аԥсуаа ҳзын, абри ақыҭанхамҩа знапы алаку ҳауаажәлар рзыҳәан хҭыс дууп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Избанзар, Москва иҟоу Аԥснытәи ахаҭарнак, ахәаахәҭырҭатә хаҭарнаки, абра Европа даара зымҽхак ҭбаау ахәаахәҭырҭатә комплекс Food City ҳәа изҿу еиқәшаҳаҭны иаадыртуеит ахәаахәҭырҭатә ҩны. Шықәсы рацәала абри аус ҳазнеиуан, хаҭала еиҭах изгәасҭар сҭахуп, ақыҭанхамҩа знапы алаку ауаа рџьабаа хәыҷык рыԥсы еивыргартә аҭагылазаашьа ҟалеит, избанзар, џьабаада иара атауар убра еизганы, ақыҭатә тауар, ааглыхратә тауарқәа убра еизганы, амашьынақәа ирҭаҵаны иааргоит, абраҵәҟьа ирҭиуеит, ахә уа иштәоу рыҩны ироуа, абри аҩыза аус аиҿкаара напы алакуп. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Брианск имҩаԥысит Белоруссиеи Урыстәылеи реидгыла апарламенттә еизара 53-тәи асессиа. Анаԥшыҩцәа раҳасабала асессиа аилатәарақәа ирылахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы напыгара зиҭоз аделегациа. Апарламенттә еизара 53-тәи асессиа ауснагӡатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган Валери Кәарҷиа иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара аусқәа рзы Урыстәыла Афедералтә Еизара Аҳәынҭқарратә Дума аилак ахантәаҩы Леонид Калашникови аилак алахәыла Казбек Таисаеви русутә еиԥылара. Уи аҟны адепутатцәа дрылацәажәеит Аԥсны апарламенти Урыстәыла аҳәынҭқарратә думеи русеицура азҵаарақәа жәпакы. Очамчыра ақалақь Ҟабарда рымҩа ахԥатәи аҩны анхацәа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, мышқәак раԥхьа ихацыркын аҩны ахыб аԥсахразы аусурақәа. Урҭ мҩаԥысуеит араион ахарџьала. Ҩеихагылак иҟоу ари аҩны ахыб ақәа кылсуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, уажәазы араҟа инхоит ԥшьҭаацәарак, иҟоуп иҭацәу ауадақәа даҽа ԥшьба. Аха аҩны аҭагылазаашьа хҟьаны урҭ ауаа рыҩналартә иҟамызт. Ааигәа анхацәа араион анапхгарахь иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит ахыб аԥсахразы. Иааидкылан дара ирықәхарџьхоит 300 000 мааҭ рҟынӡа аԥара. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иҳәеит арҭ аусурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу мчыбжьык иалагӡаны. Ауааԥсыра, нас, аҳәара дуӡӡа ҟарҵеит, рыҩны ахыб кылсуеит, уа инхоит фҭаацәарак, ҩ-ҭаацәарак уа инхартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам, избанзар ахыб еилаҳаит, абри инақәыршәаны ашықәс анҵәамҭазы иазуҳашьҭит аԥара абарҭ ахыбрақәа, абри ахыбра, абри аҩны ахыбра аиҭашьақәыргыларазы. Нас, иара ақалақь агәҭаҿы игылоу ахыброуп. Еилаҳар, уажәы, нас, уи капиталтә хыбра дуӡӡаны иҟаӡам, аха иара, нас, еиқәҳархар, урҭ ԥшьҭаацәаракгьы, нас, ахыҵакырҭак роуеит, иаҳзеиқәмырхар, урҭ ҽаџьара иаҳгароуп, урҭ иаҳгартә еиԥш, нас, еиқәшәаны ҳара еиҭашьақәыргылан хыбрақәак, уадақәак ҳаман иҟазҭгьы, уи азҵаарагьы, нас, ҳхынҳәӡомызт. Аҩны анхацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит рызҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Аҩны ахыб аԥсахра анаҩсгьы, араҟа иазгәаҭоуп аҩбатәи аихагылахь ихагало амардуанқәагьы рыԥсахра. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Баслахә ақыҭаҿы инхо быжьҩык ахшара зааӡо Хиаа рҭаацәара аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны абылтәы ахаҭарнакцәа рҭааит. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аҭаацәа ҳамҭас ирызнаргеит аҩны иаҭаху абзазаратә техника зегьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хиаа рҭаацәараҿы ирызҳауеит быжьҩык ахшара, зегьы иреиҳабу 15 шықәса ихыҵуеит, зегьы иреиҵбу лакәзар бжьымзы. Арҭ аҭаацәара рыбзазаратә ҭагылазаашьа уадаҩуп. Рынхарҭа аҩны акәзар, аԥенџьыр аҿам, аԥша кылышәоит. Аҩныҵҟа иаԥҵам анхаразы иахәҭоу аҭагылазаашьа. Аҭаацәа рахьтә аӡәгьы аус иуӡом. Иахьазы агәыҳалалратә фонд Кьараз анапаҵаҟа иҟоуп. Ааигәа аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны абылтәы аиҳабы Беслан Аҩӡба афонд анапаҵаҟа иҟоу ҭаацәарак ацхыраара рзыҟаҵаразы дадҵаалеит. Агәыҳалалратә фонд Кьараз аиҳабы Кама Гәыԥиа илҳәоит, ус еиԥш ажәалагала аныҟаҵаха, еиҳа ацхыраара зҭаху ҳәа ишалыххыз Хиаа рҭаацәара. Ааигәа аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны абылтәы ахаҭарнакцәа аҳамҭақәа рыман, Баслахә ақыҭа иаҭааит. Архьшәа ашәага, арԥхага, афатә ҟаҵага, аӡыршыга, ателербага уҳәа аҩнаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам техникала аҭаацәа еиқәыршәан. Агәыҳалалратә фонд Кьараз аиҳабы Кама Гәыԥиа илҳәоит, Аԥсны ас еиԥш ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа шмаҷым. Аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны абылтәы ахаҭарнакцәа иҟарҵаз ашьаҿа шыбзиоу, урҭ ирҿыԥшша анаплакқәа ҟалар ишыцхыраагӡа духо атәы. Аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны абылтәы ахаҭарнакцәа ирҳәеит, дара агәыҳалалратә естафета шрымардо Аԥсны иҟоу анаплакқәа. Ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рыцхырааразы досу иҳалшо ҟаҳҵалар, дара рзы краҵанакуеит, рҳәон Аԥсны абылтәы ахаҭарнакцәа. Хиаа рҭаацәара ирзыҟаҵаз ацхыраара ҭабуп ахырҳәааит. Аибашьраан аҩны ирызгылан, аха ибылит аҩы. Аҩны ҳаҩноуп, уаҩҵасгьы ҟаҵам, аха ҳахьыҩноу. Еда, ҳаԥсҭазаашьа абасоуп, бжьык ахәыҷқәа рҿы. Иҭабуп идуӡӡан авнимание иҟашәҵаз Хиаа рзыҳәаны. Иҳәатәуп иара убасгьы аҭаацәа зыҩноу аҩнаҿы ӡырԥха шыҟам, ишрымам аҽыкәабарҭагьы. Уи аргылара аԥшәма иҽазикит, аха имчқәа азымхеит. Аҵеџь аҟынтә аӡы аизгарҭа ықәыргылоуп, уажәшьҭа аус злоу аӡырԥха аҩныҟа инеиуа аҟаҵара ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Рената Шьакаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ишәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.